Það ætla að halda áfram í föstudagsþættinum og næsta ætlum við aðeins að tala um Já, bara svona eiginlega það sem okkur dettur í hug, svona það sem hefur verið efst á baugi akkurat núna, það sem við erum að hugsa um, eitthvað enn á fréttir vikunar. Verið velkomin til mín, bæði tvö. Takk. Kannski að við byrjum bara á því, svona var eitthvað í vikunni eða svona undarförðu sem hefur vakið athygli þína í fréttum? Í fréttum? Já, það kannski helst að liti við fréttir í morgun að sjá að búa slá í gegn í vaðlæðagöngum eða búa að leggja einhverja Búið einhverju könnunarhólu síðustu eitthvað, 30 eitthvað metrana eða 70 eitthvað metrana hvað það nú var. Mm-hmm. Þeir eru fann að sjá í gegn. Hjón eftir orðalæginu, það var einhvern viðtal við hann hérna, Valgeir Bergmann, sem að sagði að það var mjög gott að það vera búið með þessa könnunarhólu því að nú sæju þeir eru væri á réttri leið. Ó, guð. Það er nú heldur slæmt að taka eftir því á þessu stíi að það væri vitlaus leið. Nei, hvað, við erum bara mættið einhvern annan. En þetta er náttúrulega rosalegt mál búið að vera varðandi fjárhagsliðina á vaðlæðagöngum og náttúrulega mikið rætt og það mér nú eiginlega bara sjálfur svolítið erfitt að skilja hvað snýr upp og niður, hvort þetta sé hafi verið van áætlað og heimskulega gert allt saman eða hvort að það hafi bara ýmislegt breytt á leiðinni. Hvaða tilfinningu hefur fyrir þessu? Nú geturðu talað svo frjálstúrt, sko, ekki þingmaður. Já, ég vonandi lítið þannig ekki að stoppa mig, sko, en hérna, ég held að sko, menn hafi lent þarna bara í alls konar ófyrirséðum atvikum sem að kannski tilraunaboranir hefði ekki leitt í ljós. Það líka umdeilanlegt hversu mikið á að eyða í tilraunaboranir. Þær eru líka dýrar. Mm-hmm. Og á sama tíma erum við að horfa á göngin við á Neskaupstað sem að gengur bara alveg ótrúlega hratt og vel og engin fyrirstaða þar. Héðinsverða göngin, þar kom aftur voru vandamál, mm-hmm. vatnsleki og annað. Þannig að þetta var svona óheppilegt, sérstaklega kannski líka í ljósi þess að það var, þessi ríkisábyrgð var umdeild og það er miskilningur sem ég heyri í umræðinni er að margir virðist telja að sé verið að taka peninga úr ríkiskassanum, mm-hmm. setja í Vaðlæðagöng peninga sem hefði verið að nýta í eitthvað annað. Það er ekki þannig, það er verið að taka lán og ríkið í ábyrgð fyrir láninu. Mm-hmm. Og síðan það þá sem getur gerst að ef lánið ekki borgað upp á einhverju tímapunkti að einhver hluti lánsins falli á ríkið. Ég hef ekkert vonað að það gerist. Mm-hmm. En mér fundist þetta að vera svolítið mikið á reiki. Já, nákvæmlega. En ég auðvitað, og við sem búum hérna vitum hvað þessi göng muni skipta miklu máli Já. Og ég mun keyra þau fram og tilbaka daginn út og daginn inn bara til að leggja mitt og mörkun til þau verið að orga sig. Skreppa hérna gegnum göngin og tilbaka og hérna bara að fá að borga. Nei, ég get alveg orðið þreytt á því hvað, sko, hva, ég meina samgöng, ef við ætlum að byggja þetta land og ekki bara hrúast öll á suðvesturhornið, þá verðum við að setja peningi við að framkvæmdi. Svo gleymist það líka, að það svolítið verið að gagnrýna þetta sé bara einhverja 11 mínútur sem hefur verið að spara. Fyrir mér allavega snýst þetta rosalega mikið öryggi. Þetta er farartálmi. Þetta er farartálmi. Einhverskarið er farartálmi, það er bara þannig. Maður fær bara í magann við að vera þarna uppi. Ég tekur undir það. Ég var nú sko framan af þessu hugmyndi fór nú fyrsta að dúkka upp hér fyrir einhverjum árum að svona hugsaði sko að hver er þörfin eiginlega og allt það. En svo að maður fór að sjá þessar tölur sem að koma þá hér ári til ára að Víkurskarið var fyrst aðlega bara að loka sko, þetta er kannski 15-30 daga á vetri. Mm-hmm. Og svo þó það sé ekki lokað í hálku þannig aðstæðum, er þetta óttalegt brölt að vera að þarlega þarna? Ég fengi alveg tögu áfullana nokkuð, ég veit ekki, kannski ég eitthvað viðkomið, þetta mest þetta algjör hryllingur stundum. Svo eru við kannski ekkit endilega svo mikið að sækja austur, þó ég ímyndi mér ég eftir að fara meira í Mývatnssveit. Ég bara eins og gerist með Siglufjörð, heldur að við séum ekki, ég meina það ótrúlegt hvað það hefur breyst mikið. Þannig að þá erum við allir komið með Mývatn bara hérna í næsta nágrenni, en fyrir auðvitað þá sem búa austan við okkur og Akureyri er þjónustukjarni og við erum hér með fjórðungssjúkrahúsið og skólana og allt þetta þá auðvitað skiptir gríðarlegu máli allir þeir sem eru frá austan okkur komist hingað til þjónustuna sem við erum búin gagngert að skera niður eins og á Húsavík og víðar þannig að þá verður auðvitað þessi leið að vera fær. En hvað stóð upp úr hjá þér? Það eru svona kíktir yfir frétti vikunar. Ég svona er ekki mikið verið að skoða frétti vikunar neitt sérstaklega og ég man ekki eftir neinu sérstöku, ég hjó þó eftir að menn eru að tala HB Granda og hvernig mörg störf verða lögð niður á Akranesi svo fer sem horfir. Og ég hjó svolítið eftir þegar að ráðherra, sjávarútvegsráðherra og gott að vera ekki líka formaður atvinnuveganefndar fór að tala það að nú þyrfti að fara að skoða það að setja í lögin eitthvað sem tryggir byggðafestu. Og það er alveg þarft og gott og gilt. En við erum náttúrulega búin að vera að horfa upp á það undanfarin ár, bara það er ekki langt síðan að á Djúpavogi var, hvað var 50 starfsmenn sem að
mistu vinnuna þegar Vísir fótti Grindavíkur og það sveitafélag þar sem eitthvað innan við 600 manns búa þar. Og við hort á, á sama tíma var það líka voru líka störf að fara frá Húsavík vegna þessa og við erum búin að horfa upp á þetta út allt. Já. Þannig að ég svona já, alveg frábært en kannski heldur seint í rásengripi. Að það sé með Akranes að það sé einhver ástæða af hverju verður svona, það rosalega mikið í umræðunni. Þetta meða við það sem kannski var og við höfum séð á öðrum stöðum. Hver ætli? Já, ég hugsa, skiptir nú einhverju máli, það einfaldlega námdin við, við höfuðborgina og náttúrulega Akranesi er þó það stórt byggðarlega líka að það svona rödd Akranes vegur kannski þyngra sem mörgulegt sjálfsagt eðlilegt en meðum við ekki gleyma því að, að það er sko djúpógur núna fyrir ekki svo lengur sem að Raufarhöfn í sambærlum aðstæðum að það er náttúrulega líka hlusta og það er 200-500 rættir eða hvaðan eru sem, sem eru þar en ekki, ekki fleiri þúsund eins, eins og Akranesi. Já, nákvæmlega, nákvæmlega. En við horfum aðeins út í heim, það ofboðslega skrýti ástand í heiminum akkurat núna. Daldi, fyrst mér styrla að horfa á helstu stjórnendur þessa jarðar okkar. Putin og Trump og Kim Jong og hérna Erdogan, Erdogan síðast. Núna síðast sem að taka sér einræðis vald nánast í nafni lýðræðis að eigin sögn Já, sem var óbúslega skrítið allt saman Hvað, en ekki jafn stór sigur og hann hélt held ég Hvað er ekki 51% móti 49 ef ég maður rétt En það er svona óöryggi allan að finna, ég veit ekki hvort ég einum það en fór væntanlega ekki að finna bara að maður finnur Og hann ekkert hissa þá að byrja bara heimstyrjöld, Nei. Bara á næstinni. Nei, það langt sé að maður hefur sko alveg viðkend. Ég nú ekkert sérstaklega svona vænisúkur eða, eða gefin fyrir samsæri kenningar eða eitthvað laus. En maður mann sko svona rífast pínu upp fyrir að menni svona tímar þá því að maður var, var krakki, veitir, þegar sko Gorbatsjó og Reagan kom hingað og svona einhvers svona eftirstöð var kaldastríðsins og svona kommunismablokkina svona að riða til fals og svo fram við sem að maður var svona kannski kringu fermingaraldur og maður var svona einhver svona undirliggjandi ótt allt í hjá mér ekki það maður væri í daginn Nei, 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 en svona það er svona er svona aðeins hérna. Einhver tónn einhver staðar sem maður svona skynjaði og maður svona pínu kominn aftur í það núna á köflum þegar maður heyrir svona ég veit ekki hvað maður leifa sér að kalla á vitlýsinga en Trump og kompaní vera svona nánast í einhverri sko samkeppni það hver getur tekið vitlýsilegustu ákvarðanir og hver getur verið mesti töffarinn einhvern veginn sko hérna Hvernig urðu allir þessi menn valda mestu menn heimsins. Ég oft hugsa bara eitthvað, var ekkert betra fólk, þú veist, hvað með þig Brynhildur, af hverju ert þú ekki? Ég hef svona á peningarskýrinu og mörgu leitu í hvers vegna sem er komast til valda. Ég hef svo Trump bara ekki það sem hann í dag, nema þegar hann, þú veist, á peninga og á vini sem hefur peninga. Putin svo sem líka hefur það að fara. Og Putin auðvitað líka, já, ég meina það nú oft það sem Kanski, og tilviljanir svo sem maður pælir í sögu Putin allavega. Já, já. En núna Norður-Kórea, það voru náttúrulega fréttið það að þeirra hvað, hérna, sáuðu þessar myndir þaðan. Þetta rosalegt að sjá, þetta náttúrulega hvað, eitt stærsti her í heimi. Stærsti heim, ég ætti að meina herfylkingarna sem massera þarna fullkomun takti. Þetta fleiri þúsund manns. Þetta sko samhæður listans í sundi hefði skammað sín. Í samanburði sko. Þetta pínu talandum sko 8 ára hræðslu maður verður svona pínu með hræddur sem sér þetta því að til að ná þessari samhæfingu maður getur ímyndað sér hvað hefði búið að ganga á. Já þannig hann sko fleiri þúsund manns væntar búið að sinna þessu eina verkefni í fleiri vikur ef ekki mánuði að ná þessari samhæfingu. Og líka það sem að fréttamönnum var að segja þaðan að það var algjör þögn. Í einhverjar 3 mínútur hjá öllu þessu mannhafi að bíða eftir aðalmanninu. Bara mundi það gerast á Íslandi að við værum bara öll bara 3 mínútur. Nei, en allan tekið húið. Þetta er náttúrulega sko, já og svo erum við sko stundum svona hlæjandi að einhverjum fréttum frá Norður-Kóreu sem er náttúrulega rauninni bara alls ekki fyndnar af því þetta er bara svo ótrúlegt. En það ekki bara íslenskan að maður, þú veist, ég verð svona taugaveklu og þetta ekki annað í hugann að hlæja. Já, þetta er bara eiginlega eins og, þetta er náttúrulega bara eiginlega eins og einhvers konar bara ævintýri einhver saga. Þetta er alveg svo absolutt, svo absolutt, fjarri okkar umveruleika, sko, svona sem að kannski maður hvað helst eftir eru, sem maður sér af og til í fréttum eða þáttum svona glefsur úr norðurkóreskum sjónvarpsfréttum sem eru allar sko ein samfelld ofrulla hinn mikla dýrlega leiðtoga. Maður fer bara að hugsa sko sæmar fyrir sér að sonir þið fjallað hvað sem heitir sko Bjarni Ben eða Sigmundur Davíð eða hver sem er nú En talaðu um þetta, Sigmundur Davíð kom nú með þá hugmynd að Trump
og Pútin getur hist á Akureyri. Já, nei, takk. En það kom. En sáu, þið sáu þá undir. Ég geta bara að þeir vilja hitta sem geta bara hist einhvers þar. Ég sjálfum sér mega eitthvað. Ekkert að benda Akureyri inn í þann fund. Svo einu bara að spá í svona praktísku hlýðin að því að svona meir en að segja, sko, þetta þó ekki stærri bæri en þetta. Þeir geta verið að Hotel Kea og borða á Bellunni og svona hvað. Fylgifiskana og þeir ferðast ekki með neitt smá og öryggiskröfuna sem gerðar í dag sko. Sjáum bara forsta kostningarnar í Frakklandi sko, þar eru menn alveg á taugum. Já, bænum bara lokað sko. Við erum bara sendt einhvern. Við kemum sér til vinnu sko, í fleiri dag. Þið farið til Ólafsfjarðar og Hríseyjar. En það þetta spennandi finnst mér forsta kostningarnar í Frakklandi. Já. Þar munu fara og víða eru svona búin að takast á alveg sko alltaf því fasistar. Og svo kannski endar þetta þá á hinum eins og Austurríki og hinum endanum sko græningi. Nákvæmlega. Þannig að það svo miðjan sem ég veist alltaf skynsamlegust. Nákvæmlega. Svo óttast maður það náttúrulega, öðrum þræði að svona atburð eins og gerðist í París í gær. Þeir verða já, gjarnan svolítið í það mista svona tímabundið, vatn á millu, svona öfga afla. Þeir fóru að benda á þetta sko enn eitt hérna, ódæðið af einhverjum terroristum. Verðum að stoppa þetta og svo framvegis. Já, og Svíþjóð. En Ísland, erum við að því að það var nú einmitt eftir árásina í Svíþjóð og þá var verið að spyrja til dæmis forsætisráðherra hvað með öryggiskröfur hér á Íslandi. Eru við veist, þarf að upplifa ótta, þarf að auka öryggiskröfur, við erum ekki með her. Í gönguferði kjarn og sko, ég gæti manni dott í hug, hvað ef að bara Pútin myndi ákveða að þetta væri, þú veist, bara tákgrænt góð hugmynd að hertaka Ísland eða? Við ættum ekki breið. Ég held að við, þú veist, þá verðum við heila bara treysta á NATO. Já. Treysta á treysta Trump. Nei, við varum einhver bættar enn djallana með hér, því hann aldrei það stór, hann einhver fyrirstæð, eða einhver annar borð hefur áhugði að ráðast inn í landi. Já, þá voru þessum hér bara svo pæntur. Þá segir hann það bara, ég ætla eignast ykkur. Já, en svona eins og staðan í dag. Myndu það skipta ykkur máli að Ísland verið eitthvað peði í einhverju skák heims aflana? Kannski miklu frekar í kaldastriðinu. Já, maður held á sínum tíma, einmitt sko í kringum hérna Reagan Gorbatsjóð hals, að honum mjög oft talað Ísland svona sem herfræðilega mikilvæg lega sko, í landfræðilegu tillitir, hérna mitt á milli að væri sterkt að hafa hér einhver svona ítöku og hals saman. En núna erum við með internetið. Nú internetið, jú, minn svo sem að hluti minna, bandaríki hér ákveð hér fyrir nokkrum ára síðan, þeir eru ekki lengur ástæð til að vera með sitt herlið hérna, sko, þannig að við erum ekki mikið værið en það. Nei, lengur einhvern veginn, þannig að... Það er kannski bara gott. Ég held að við séum að því leitinu, sko, heppin að við erum þetta afskekt og við erum fámenn og mjög stundu þegar við tölum eins og við séum eitthvað friðelskandi þjóð, þá held ég að við séum það ekkit sérstaklega. Við búum bara svo vel að það, við eigum ekki landamæri öðru löndum. Ég meina ef Ísland væri, það var einhver, hvað að segja, hérna, Vestfjörður var ekki hlut af Íslandi, það væri gull á Vestfjörðum, við getum alveg bókað það að hinn, restin af landinu væri búin að ráðast inn á Vestfjörður til að reyna að ná í hlut af gullinu. Já. Þannig að svona, mér stundum þegar við tölum einhvern veginn sem er lyft okkur upp á þessu, þá finnst mér alveg vert að minna á það að í Evrópu hafa geisað styrjaldir og hlutverk Evrópusambandsins var meðal annars að viðhalda friði í álfunni með því að eiga í samskiptum og viðskiptum og mér finnst Evrópusambandi mikilvægur nú en nokkru sinni fyrr vegna þess að það, þú veist, það að reyna að tala af auðvitað er þetta flókið og erfitt og Evrópusambandi ekki alls langt í frá að vera fullkomið en það er svo mikilvægt að reyna að halda öllum saman, sameiginlegir hagsmunir af því að það ríki friður. Þess vegna hafa minn áhyggjur núna Tyrklandi sem hefur lengi vilja að komast inn í Evrópusambandið og vera svona hluti af Evrópu svona. Já. Þannig að ég bara minni á það að það getur vel verið að við höfum ekki að fara inn í Evrópusambandið núna en þegar fólk talar það einhvern veginn niður og hálpartin eins og óskar sér þess að það líðist í sundur, það er ekki okkar hagsmunir að það mun önnur hérna, styrjöld geisa í Evrópu. Það er okkar hagsmunar ekki friður í Evrópu og friður í heiminum. Og guð blessi friðin, gaman að fá okkur í heimsókn. Já, fara svona, við fórum ansi Víðavöll. Og fór dýrafjaragöngu, aðlagagöngum og yfir til Norður-Kóreu. Takk fyrir spjallið. Takk. Og við höldum áfram í föstudagsþættinum eftir augnablik.